Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Let's Stream Mass Effect Legendary Edition Mass Effect 1 Episode 2 und ich mache jetzt einen Countdown an. Stoppuhr, let's go. This is gonna be terrific. It's gonna be terrific, okay. So, das ist... Darum habe ich... Nein, du bleibst an. Kümmert. So, wir spielen Madame Shepard. Und wir sind auf Eden Prime. Und es sieht schön aus. Und Madame hängt dahinter... What the fuck? Komm hier. Hier. Ah. Die wird schon wieder zu uns finden. Wenn die Zeit reif ist. Wenn es soweit ist. Ich bin sehr gespannt. Die hängt jetzt echt da oben fest. Ich glaube es nicht. War hier noch was? Hier war noch was. Hier waren die schon. Ja, die ist doch. What? Bot/NPC Behavior, was soll man dazu sagen? Commander, it's Nihilus. Oh shit, that's bad. That's really, really bad. Wir sollten vielleicht vorher noch einmal kurz... We'll take all of it. Yeah, this is bad. A Turian? You know him? He's a Spectre. He was with us on the normal. Something's moving over behind those crates. Wait! Don't shoot! I'm one of you! I'm human! Sie müssen vorsichtiger sein. Sie sind ein Feigling. Wer sind Sie? Wir wissen nicht, ob er das eventuell war. What are you doing sneaking around back there? I'm sorry, I was hiding from those creatures. My name's Powell. I saw what happened to that Turian. The other one shot him. Der andere? Was ist passiert? I need to know how Nihilus died. The other one got here first. He was waiting when your friend showed up. He called him Saren. I think they knew each other. Your friend seemed to relax. He let his guard down. And Saren killed him. Shot him right in the back. I'm just lucky he didn't see me behind the crates. We were told a Prothean beacon was brought to the spaceport. What happened to it? It's over on the other platform. Probably where that guy Saren was headed. He hopped on the cargo train right after he killed your friend. I knew that beacon was trouble. Everything's gone to hell since we found it. First that damn mothership showed up, then the attack. They killed everyone. Everyone. If I hadn't been behind the crates, I'd be dead too. How come you're the only one who survived? Why didn't anyone else try to hide behind the crates? They never had a chance. I was already behind the crates when the attack started. Wait a minute. You were hiding behind the crates before the attack? Sometimes I need a nap to get through my shift. I sneak off behind the crates to grab 40 winks where the supervisor can't find me. You survived because you're lazy? Sie machen mich krank. Glücklicher Zufall für Sie. Well.
Es ist ja kein böser Intent und ganz ehrlich, ab und zu mal... I get it. If you hadn't snuck off for that nap, you'd probably be dead just like all the others. Yeah. Yeah, I guess. I don't really want to think about it. You're Cole's contact here on the docks for the smuggling ring. What? No! I mean, what does it matter now? So I'm a smuggler, who cares? My supervisor's dead, the entire crew's dead. Doesn't matter now, does it? Anything hidden nearby that we could use against the Geth? A shipment of grenades came through last week. Nobody notices if a few small pieces go missing from the military orders. You greedy son of a bitch. We're out here trying to protect your sorry ass, and all you can think about is how you can rip us off? I never thought you'd actually need those grenades. Who'd want to attack Eden Prime? We're just a bunch of farmers. How was I supposed to know? Der Bärmlich, das ist gut sein, Williams. Geben Sie sie. Okay, Yumi. Wofür bist du? What do you... Beziehungsweise Chat. Demon ist ja auch da. What do you mean? What should we go for? Das ist erbärmlich. Geben Sie sie raus. Lassen Sie es gut sein, Williams. 1. Oh, Yumi will Gnade walten lassen. Yumi will Gnade walten lassen. Interesting. Sonst bist du doch immer so für Let's kill him, aber okay. Forget about him. He's not worth it. You're lucky the commander's here, pal. Hand over those grenades. They're yours. Take them. My smuggling days are over, I swear. Ja, aber du hast doch ein paar Infos für uns. Tell me about the Geth attack. It was quick. 1 minute that ship was descending, the next, those Geth were swarming over the platform. Thousands of them. They must have been inside that mothership. They shot anything that moved. It was a massacre. Herrgott, die Reaper kommen. Sie wollen später wiederkommen. Ich schlafe. Is there anything else you can tell me about the beacon? They brought it here this morning. We loaded it up onto the train and shipped it to the other platform. Hard to believe that was only a few hours ago. Feels like a whole other life. Tell me about this mothership you saw. I've never seen anything like it before. It was huge. Landed over near that platform. The whole place got dark as it came down. And it was making this noise, this sound that bored right into your brain. That's what woke me up. The attack came a few minutes later. We need to find that beacon before it's too late. Take the cargo train. That's where the other Turian went. I can't stay here. I need to get away from all this. We got some grenades. Oh mein Gott. Wir wurden verletzt. Bam, shotgun in your face. Können wir sonst noch was nehmen? Doesn't really look like it. Noch müssen wir uns nicht heilen. Oh, we got him. We got him. Just give me a sec. Nothing here.
Goddammit, I missed. Not in the middle of a fight! There's still someone alive. Damn! Ja, der hat mich erwischt. Yep. Was war's? Y. Oh nein. Oh Gott, was für Heilen nochmal? X. Nope. C. V. V beheilen. Interesting. Ja, das war's mit den Geth, würde ich sagen. Bevor wir aber weitermachen, I wanna save. Sicher ist sicher. You know? Auch wenn ich nicht glaube, dass das Game nochmal abschmieren wird. Hoffe. Set the charges. Destroy the entire colony. Leave no evidence that we were here. Demolition charges. The Geth must have planted them. Hurry! We need to find them all and shut them down. It's a time limit. He's not dead yet. Gut, dass es kein Time Limit gibt. Mit einem Time Limit werden wir minimal aufge... Okay.
Blockiert? Irgendwas blockiert unsere Sensoren. Gut, alle Ladungen entschärft. That's good, I guess. Anything else? Nope. Yeah. There's actually only one way forward. Ja. Oh, I see. I guess I do. Ah. Hier kann man mehrere Sachen dechiffrieren. Normandy, the beacon is secure. This is Request amazing. immediate- Actual working Prothean technology. Unbelievable. It wasn't doing anything like that when they dug it up. Something must have activated it. Roger, Normandy. Standing by.
hätten wir mal das Ding gerufen. Fuck. Whatever. We identified the ship that touched down on Eden Prime. The Normandy. A human alliance vessel. It was under the command of Captain Anderson. They managed to save the colony. And the beacon. One of the humans may have used it. This human must be eliminated. You had us worried there, Shepard. How are you feeling? Und das lehrt uns, wenn wir etwas dechiffrieren können oder machen können, bevor wir zur Main Quest gehen, einfach machen. Einfach machen. Damn, we missed out on that thing. Egal, war bestimmt nichts allzu Wichtiges so early in the game. At least I hope. Das passiert nicht so gut. Mir geht's gut. What happened? How did I end up here? How long was I out? About 15 hours. Something happened down there with the beacon, I think. It's my fault. I must have triggered some kind of security field when I approached it. You had to push me out of the way. Vorsichtig, nicht ihre Schuld. Was ist mit dem Sender? Na, Schuld ist man nur, wenn man etwas mit Absicht... Man ist auch schuld, wenn man unabsichtlich etwas tut, aber... You had no way to know what would happen. Actually, we don't even know if that's what set it off. Unfortunately, we'll never get the chance to find out. The beacon exploded. A system overload, maybe. The blast knocked you cold. The lieutenant and I carried you back here to the ship. Warum kein Krankenhaus? Danke. I appreciate it. Physically, you're fine. But I detected some unusual brain activity. Abnormal beta waves. I also noticed an increase in your rapid eye movement. Signs typically associated with intense streaming. Ich hab geträumt. Kein Traum, eine Vision. Wie Albträume. I saw... I'm not sure what I saw. Death, destruction... Nothing's really clear. I better add this to my report. It may... Oh, Captain Anderson. How's our XO holding up, Doctor? Well, all the readings look normal. I'd say the commander's going to be fine. Glad to hear it. Shepard, I need to speak with you. In private. Aye, aye, Captain. I'll be in the mess if you need me. Sounds like that beacon hit you pretty hard, Commander. Are you sure you're okay? Ich mache mir Vorwürfe wegen Jenkins. Was macht Williams hier? Die Geth werden dafür büßen. Mir geht's gut. Ah. Ja, Jenkins. I don't like soldiers dying under my command. Jenkins wasn't your fault. You did a good job, Shepard. Was macht Williams? Wait. Links? Was war... Was macht Williams hier? Chief Williams isn't part of the Normandy crew. I figured we could use a soldier like her. She's been reassigned to the Normandy. Williams is a good soldier. She deserves it. Lieutenant Alenko agrees with you. That's why I added her to our crew. Intel dropped the ball, sir. We had no idea what we were walking into down there. That's why things went to hell. The Geth haven't been outside the Veil in 2 centuries, Commander. Nobody could have predicted this.
You said you needed to see me in private, Captain? I won't lie to you, Shepard. Things look bad. Nihilus is dead. The beacon was destroyed and Geth are invading. The Council's going to want answers. Nicht zu verbergen. Ich habe nur meinen Job gemacht. Zur Hölle mit ihm. I didn't do anything wrong, Captain. Hopefully the Council can see that. I'll stand behind you and your report, Shepard. You're a damned hero in my books. That's not why I'm here. It's Saren, that other Turian. Saren's a Spectre, one of the best. A living legend. But if he's working with the Geth, it means he's gone rogue. A rogue Spectre's trouble. Saren's dangerous, and he hates humans. Er wollte den Sender. Warum? Why? He thinks we're growing too fast, taking over the galaxy. A lot of aliens think that way. Most of them don't do anything about it. But Saren has allied himself with the Geth. I don't know how, I don't know why. I only know it had something to do with that beacon. You were there just before that beacon self-destructed. Did you see anything? Any clue that might tell us what Saren was after? Just before I lost consciousness, I had some kind of vision. A vision? A vision of what? Unser aller Tod, eine Art Warnung, Krieg. Ja. Hi, hi. Kufra, wie geht's? Moinsen. So, der Chat ist mal wieder gefragt. Was sagen wir dem werten Herrn? Eine Art Warnung, Krieg, unser aller Tod. Gut, dir auch gut. Etwas müde, aber wer schon nicht müde. Danke. So, einmal bitte abspinnen. Okay, wir haben einmal die Nummer 1, eine Art Warnung. Sehr gut. Nice. Gut, gut, gut zu hören. That's nice, that's nice. 2. Flauschige Torianer im Whirlpool. Okay, interesting. Nice. Gehen wir uns zwar die 1. 1, it is. I saw synthetics. Geth, maybe. Slaughtering people. Butchering them. We need to report this to the Council, Shepard. Ich wirklich eine kleine Chance. Was werden wir sagen? What are we gonna tell them? I had a bad dream? We don't know what information was stored in that beacon. Lost Prothean technology? Blueprints for some ancient weapon of mass destruction? Whatever it was. Saren took it. But I know Saren. I know his reputation is politics. He believes humans are a blight on the galaxy. This attack was an act of war. He has the secrets from the beacon. He has an army of Geth at his command, and he won't stop until he's wiped humanity from the face of the galaxy. Die Turianer sind nicht, flauschig. Also, Definition flauschig. Darüber lässt sich, glaube ich, streiten. Hast du schon mal Mass Effect gespielt? Nein. Also, ich habe mal 2 angefangen und ich habe mal 3 installiert. Aber das ist Jahre her und nein, das ist tatsächlich mein erster Run mit Mass Effect. Ich weiß, absolut überfällig, aber eine gewisse Dame im Chat hat mir das zum Geburtstag gegiftet, weil ich keine Kohle hatte, mir das selbst zu kaufen. Und es ist tatsächlich lange, lange überfällig und jetzt nach fast einer Woche das Spiel modden, kaputt machen, neu installieren, nochmal modden, nochmal kaputt machen, wieder neu installieren und jetzt endlich stürzt es nicht bei jeder Sekunde ab. Läuft's. Okay. Ich liebe die Reihe. Wurde mir auch wärmstens empfohlen. Aber immer wurde dazu gesagt, das ist mega lang und mega viel. Also nimm dir viel Zeit. Ja, eigentlich habe ich nicht viel Zeit, aber hey, here we are. Ja, ich finde es bisher auch gut. Also bis auf die, bis auf ein paar technische Problemchen. Aber hey, es ist EA, also was erwartet man? Was Technik angeht, aber ansonsten bisher solide. Ja, da kannst du viel Zeit investieren. Ja, stimmt.
Um zurück zu flauschig zu kommen. Flauschig, würde ich sagen, definiert sich durch weich. Und zwar haarartige Strähnen, die biegbar sind und sich im Vergleich zum eigenen Tastsinn weich anfühlen. Das ist würde ich mal sagen, eine Definition von flauschig. Die Dicke der Strähnen sind dabei relativ egal. So kann auch so etwas mit relativ dicken Strähnen flauschig sein. Kann, muss aber nicht. Oder ein Mikrofasertuch, wo auf der Oberfläche ganz viele kleine Mikrofasern sind. Oder, I don't know, ich weiß nicht, wie ein Mikrofasertuch. Ja, flauschig ist das nicht, das ist eher seidig. Egal, ich schweife ab. Nehmen wir mal an, deine Haut bestünde aus einem sehr dichten Material, so wie Stahl. In dem Fall könnten die Turianer flauschig sein. Könnten. BioWare sind für mich tolle Entwickler. Waren tolle Entwickler. Das Original BioWare-Team gibt es nicht mehr. Das, was jetzt BioWare ist, es ist praktisch, ja, keiner von denen, die tatsächlich an Mass Effect mitgewirkt haben oder Dragon Age mitgewirkt haben, sind noch in BioWare. Like, ja. Yeah. Aber hi! Hi Kasmi, hi Demon. Ich habe es mal kurz angespielt, so ca. 4.000 bis 5.000 Stunden pro Teil, plus den alten Multiplayer. Oh, da haben wir... Oh mein Gott, da muss ich ja vor richtigen Veteranen performen. Eieieiei. Wie kann er sich aufgelöst? Nein, das Studio hat sich nicht aufgelöst. Aber die Entwickler, also die Head Programming, Head Development, Storyteller, Producer, die Leute, die halt für die tatsächliche Entwicklung der Spiele verantwortlich waren, haben das Studio verlassen und sind woanders hingegangen. Und es wurden Leute gefeuert von EA. Und dann neue Leute eingestellt. Und mit anderen Worten, keiner, der an Mass Effect und Dragon Age damals früher gearbeitet hat, ist noch in BioWare drin. Sie sind alle gone. Vielleicht sind da noch 1 oder 2 QA-Tester, die von damals noch drin, aber BioWare ist praktisch ein komplett neues Entwicklerstudio. Like, ja. Und das sieht man. Vor allem an Anthem oder was. Man wird sehen, was jetzt aus Dragon Age, ich glaube Dreadwolf oder so, wie war das? Das neue, ich bin mir nicht sicher, werden wird, aber es ist nicht mehr das gleiche BioWare, das es früher war. Ich dachte, die sind noch da, weil Dragon Age kommt. Nur weil Dragon Age kommt, heißt das nicht, dass die noch da sind. Weil die nicht die Rechte an der Dragon Age Lizenz haben. Die Rechte an der Dragon Age Lizenz hat EA. Ich gucke übrigens immer nach da und nicht in die Kamera, weil hier ist mein zweiter Bildschirm mit dem Chat, den ich von da ablese. Aber das ist ja normal heutzutage. Sehr doof. Ja, sehr doof. Indeed. Sie haben einen Großteil der Entwickler der 3 Teile wieder zurückgeholt für den neuen Teil. Ah, haben sie? Okay, das ist mir neu. Well, aber die Führungskräfte, die Storywriter und Head Develop, also die The Brains of the Operation sind nicht wieder zurück, oder? Ich weiß es gerade nicht. Oh, okay. Naja, wie gesagt, meine Informationen sind auch nicht top aktuell, aber wir sollten mal auf die Frage antworten. Sie haben recht, wir werden ihn aufhalten, nicht solange ich am Leben bin. Okay. 1, 2 oder 3. Der Chat darf mal wieder entscheiden, weil mir ist die Antwort hier in der Tat relativ egal. Mir geht das Wasser aus. Okay, wir haben eine Stimme für 2. Popcorn essen. Eine Stimme für 2. You know what? Ich kann das eigentlich mal googeln.
Dragon Age Senior Creative Director left BioWare. 2 Jahre ist das her. Uff. Mass Effect lead writer shares details of his departure from BioWare. BioWare lays off 50 developers as part of a plan to ensure Dragon Age Dreadwolf is whatever. Dragon Age Dreadwolf Production Director leaves BioWare after 19 years. Ja, sieht nicht gut aus. Das sieht echt nicht gut aus. Uff. 1 oder 2. Wir haben 1 oder 2 verteilt im ganzen Chat. I'll find some way to take him down. It's not that easy. He's a Spectre. He can go anywhere, do almost anything. That's why we need the Council on our side. Ja, aber das ist leider so. Eigentlich müssten, wenn irgendwo irgendwas schief läuft, ist das meistens die Schuld vom Management, beziehungsweise von der Chefetage. Den Leuten, die Entscheidungen treffen, die sind schuld. Die sollten gefeuert werden. Aber nein, wir feuern lieber die ganzen QA-Tester und Designer und Writer und die Leute ganz unten, die eh so wenig verdienen. Lieber die feuern. Das Fass will ich heute nicht aufmachen, tut mir leid. Da rege ich mich nur auf über die Scheiße, die da passiert. In Deutschland gibt es Gott sei Dank Arbeitnehmerschutz. Und so etwas Ähnliches gibt es mit den Unions in Amerika auch, aber dazu musste erstmal eine Union formen, aber anderes Thema ist. Aber in Deutschland, was wird in Deutschland noch groß produziert an Videospielen? Der Delic ist tot, Crytek ist tot, also Crytek ist fast tot. Team Jäger, ich weiß nicht, was mit denen ist. Und andere große deutsche Entwicklerstudien kenne ich nicht, aber ja. Ja, das ist echt schade. Was wollte er jetzt von mir? Das wird nicht ganz einfach sein. Hat den Spektrum. Alles klar, Sir. Wir werden ihn entlarven. We prove Saren's gone rogue and the Council will revoke his Spectre status. I'll contact the ambassador and see if he can get us an audience with the Council. He'll want to see us as soon as we reach the Citadel. We should be getting close. Head up to the bridge and tell Joker to bring us into dock. Aber schön, dass sich so viele Leute hier und vor allem so viele Mass Effect-Fans eingefunden haben. Das ist immer nice. Erinnert mich an Monster Hunter. Also World. In Rise finden sich nicht so viele Leute ein, to be honest. Aber in World habe ich sind super viele Monster Hunter-Fans in den Chat einfach reingekommen und wir haben ein bisschen geplaudert, das war nett. Yes. Und wir haben neue Codex-Einträge. Citadel und galaktische Regierung. Oh, sekundär. Citadel Statistiken. Die Citadel ist natürlich mit Element Zero-Kernen zur Erzeugung von Masseneffektfeldern ausgestattet. Aber für die Schwerkraft sind hauptsächlich die Zentripetalkräfte der Rotation verantwortlich. Ah, das dreht sich und erzeugt künstlich Schwerkraft. I get it. Rotation 3,5 Minuten pro Umdrehung. Rotationsschwerkraft in den Bezirken 1,02 mal Erdschwerkraft. Rotationsschwerkraft in Präsidium 0,3 mal. Gesamtlänge geöffnet 44,7 Kilometer. What? That's a lot. Durchmesser geöffnet 12,8 Kilometer. Länge des Bezirks 43 Kilometer. Wie groß ist das Ding? Das ist ja riesig. Monster Hunter World zocke ich richtig. Monster Hunter World. Sagen wir mal so, ich habe es durchgespielt, ich habe alle Monster gefightet, ich habe 150 Stunden reingeballert, aber ich habe nicht das Endgame gemacht. Ich habe nicht diese Zonen gelevelt, um, keine Ahnung, mir diverse Waffen zu holen, die ich noch hätte haben wollen können oder whatever. Das habe ich, nein, da bin ich danach dann sofort zu Rise gegangen. Und in Rise bin ich mittlerweile auch im Endgame. Ich glaube, mir fehlen nur noch ein paar Hunts in Rise.
bin gerade Meisterrang 20. Ich glaube, ich bin eventuell sogar schon 30, aber ich habe noch nicht die Quest, die das anhebt. Man wird sehen. Und ich bin natürlich gespannt auf Wilds. Das wird funny. Schon fast Meisterrang 999. Oh mein Gott. Congratulations. Hier sind aktuell News zur Entwicklercrew. Games Raider. That's interesting. Durchgebesserte Präsidiumsring. 7,2 Kilometer. Weitere Präsidiumsring. Außenpanzerung 13 Meter dick. Ja klar. 13,2 Millionen Leute. Ohne Keeper. 7,11 Millionen Tonnen. Okay, that's a lot. Ah ja, stimmt. Apropos technisch. Wir haben uns, glaube ich, sogar schon... Ja, Wild wird brutal. Wir haben uns, glaube ich, sogar schon darüber ausgelassen. Nicht, glaube ich. Weiß ich. Ganz am Anfang darüber, dass... Hey. Wenn Neptun, der letzte Planet, an dem in der Intro-Sequenz die Normandy vorbeifliegt, wenn sich die Mass Effect... das Mass Effect Überlichtgeschwindigkeitsschleuderding... You know. Ich weiß gerade nicht, wie das heißt, aber wenn sich dieses Ding, mit dem man halt auf Überlichtgeschwindigkeit boosten kann, jenseits Neptun befindet und wir in den nächsten 150, 200 Jahren unsere Weltraum-Reisegeschwindigkeit verdreifachen, dauert es immer noch 7 bis 10 Jahre, bis wir von der Erde bis zu dieser Station gelangen. Einfach weil die Reise so verdammt weit ist. It's stupid. Mit der heutigen Geschwindigkeit, also mit der Geschwindigkeit, die wir heutzutage mit traditionellen Raketen halt im Weltall erreichen können, sind es übrigens nicht 7, sondern 30 Jahre. 30 Jahre, nur um zu dem Ding zu kommen, mit dem wir die Galaxie durchqueren können. It's fucking stupid. Beziehungsweise, ich find's recht lustig. So mit 20 reist die Crew los. Und mit 15, und wenn sie ankommen an uns und endlich das Mass Effect Ding benutzen können, ist die Crew 50. It's, ja, never mind. Wait, es gibt hier auch was Neues. The Citadel is an ancient deep space station, presumably constructed by the Protheans. Since the Prothean extinction, numerous species have come to call the Citadel home. It serves as the political, cultural, and financial capital of the galactic community. To represent their interests, most species maintain embassies on the Presidium, the Citadel's inner ring. The Citadel Tower in the center of the Presidium holds the Citadel Council Chambers. Council affairs often have far-reaching effects on the rest of the galactic community. 5 arms, known as the wards, extend from the Presidium. Their inner surfaces have been built into cities, populated by millions of inhabitants from across the galaxy. The Citadel is virtually indestructible. If attacked, the station can close its arms to form a solid, impregnable shell. For as long as the station has existed, an enigmatic race called the Keepers has maintained it. Interesting. Spectres are agents. Ja. Ja, Lead Write, also bekannte Schreiber. Man muss aber wissen, für ein Videospiel zu schreiben ist sehr viel. Wobei. Wait. Okay, der hat schon für Videospiele geschrieben, also nevermind. Mal gucken, was draus wird. Erst 50 Leute feuern, aber dann so jemanden anheuern. Auch so eine Sache, ne? Gut. Junge, mit wie viel Codex-Informationen wollt ihr mich zuböllern? Waffenrüstung und Ausrüstung. Combat hard suits use Medigel is a common medicinal salve used by paramedics, EMTs, and military personnel. It combines several useful applications: a local anesthetic, disinfectant, and clotting agent all in one. Once applied, the gel is designed to grip tight to flesh until subjected to a frequency of ultrasound. It is sealable against liquids, most notably blood, as well as contaminants and gases. The gel is a genetically engineered bioplasm created by the CERTA Foundation, a medical technology megacorp based on Earth. Technically, Medigel violates Council laws against genetic engineering, but to date, it has proved far too useful to ban.
Naja, auf jeden Fall, wir werden sehen. Und wenn es schief geht, kann man immer noch sagen, EA ist schuld. You know? Yeah, gonna be fine. Hey, Commander. I'm glad you're okay, Commander. The crew could use some good news after what happened to Jenkins. Wie geht's? An Kasumi. Schätze ich, dann sind gut. Kann man dann, nachdem was mit Jenkins passiert ist, gute Neuigkeiten gebrauchen. Ich muss jetzt gehen. Dauern. Soldatentod. Jenkins was a valuable part of this crew. Part of me feels guilty over what happened. If Jenkins was still alive, I might not be here. Sie haben es sich verdient. You're a good soldier, Williams. You belong on the Normandy. Thanks, Commander. I appreciate that. How are you? Things were pretty rough down there. Are you okay? I've seen friends die before. Comes with being a Marine. But to see my whole unit wiped out, and you never get used to seeing dead civilians. But things would have been a lot worse if you hadn't shown up. We couldn't have done it without you, Williams. Thanks, Commander. I have to admit, I was a little worried about being assigned to the Normandy. It's nice when someone makes you feel welcome. I think you're gonna fit in here just fine, Williams. Thanks, Commander. Erst noch ein bisschen Arschkriechen, let's go. Where do we have to go? Basiskammer, Büro des Captain, Labor, Lagerung, Medizin. Yes, Commander? Is there something you need? How well do you know the lieutenant? I'd never worked with him before this mission. But he has an impressive service record, over a dozen special commendations. Tends to keep to himself, though. Maybe because of the headaches. It's not easy being an L2. What does that have to do with it? You're lucky, Commander. Your implants use the L3 configuration. Lieutenant Alenko has the older L2, far more complications. What kind of complications? Severe mental disabilities, insanity, crippling physical pain. There's a long list of horrific side effects. Caden's lucky. He just gets migraines. Insanity? Damn! Ich will gar nicht wissen, was mit dem L1 los war in dem Fall. Like, RIP! So like Elon Musks erster Heal-Chip. Wenn die verbesserte Version davon Schmerzen, mentale Probleme, Wahnsinn und erträglich Schmerzen, was ist das Erste? Es läuft schief und du kriegst einfach Permadeath oder wirst für dein Leben gekrippelt? Au! Shit! Ich war nach dem Teil noch viele Tage sehr beschäftigt mit dem ganzen emotionalen Themen. Oh. Ja, es wird sehr interessant. Ich versuche gut zu sein, aber wenn die es verdienen, werde ich auch ein Arschloch sein. Also ich will einen guten Mittelgrund schaffen. I don't know. Man wird sehen. Man hat viel gehört, man weiß nicht viel. What do you know about Captain Anderson? I've served with him for a few tours now. He knows when to let things slide and when to crack the whip. The crew knows he's seen pretty much anything they'll ever run into. And he cares about the people under his command. How did you end up serving on an Alliance ship? I enlisted right out of med school. Earth always seemed boring to me. Too safe, too secure. I figured the colonies were teeming with exotic adventure. I wanted to travel the stars, tending the wounds of tough soldiers with piercing eyes and sensitive souls. Turns out military life isn't quite as romantic as I'd imagined. But humanity needs the Alliance if we want to keep expanding through the Traverse, and the Alliance always needs good doctors. So I stayed on to do my part. Ever think you made the wrong choice? Sometimes I think about opening a private practice back on Earth. Or maybe taking a position at one of the new med centers out in the colonies. But there's something special about working on soldiers. If I left the Alliance now, I'd feel like I was abandoning them. I should go. Goodbye, Commander. Oh ja, wir werden mit vielen Leuten labern. Mit sehr vielen Leuten. Commander, I'm glad to see you're okay. Losing Jenkins was hard on the crew, and I'm glad we didn't lose you too. Things were pretty rough down there. Yeah, you never get used to seeing dead civilians.
Doesn't seem right somehow. But at least you stopped Saren from wiping out the whole colony. I couldn't have done it without you. We're Marines. We stick together. And I'm just sorry that we lost Jenkins. Yeah, I wish I could have done something to save him. I was there. You did everything right. It was just bad luck. It's been a hell of a shakedown, Cruz. Our first mission ends with one Spectre killing another. The Citadel Council's not gonna be happy about that. Probably use it to lever more concessions out of the Alliance. You've got a good grasp of the situation. You a career man? Yeah, a lot of biotics are. We're not restricted, but we sure don't go undocumented. May as well get a paycheck for it. Besides, my father served. I made him proud when I enlisted. Eventually. But is that why you're here? Because of your family? Mir geht's um die Action. Nein. Finde erstmal heraus, wie es dazu kommen konnte, dass Menschen überhaupt biotische Kräfte entwickeln konnten. L1 kam erst später ins Spiel. Ja, I know. Das stand in einem der Codex-Einträge. Nach einem fehlgeschlagenen Start von einem, ich glaube, Raumschiff oder so, hat Singapur einen Haufen Mass Effect Strahlung oder so abgekriegt. Und darunter wurden halt 50% der kontaminierten, ich nenne sie mal kontaminiert, der kontaminierten Kinder haben irgendwann angefangen, leichte biotische Fähigkeiten zu entwickeln. Und ich nehme mal an, das wird dann später wahrscheinlich noch erläutert werden, ich nehme mal an, dass dann später die Kinder mit Absicht bestrahlt wurden, um halt diese Fähigkeiten hervorzurufen. Oder irgendwie sowas, I don't know. Ich kann es mir gut vorstellen, jedenfalls. So ähnlich. Und das ist jetzt nicht wichtig. I was a regular Navy brat. I got a little more noteworthy than the folks expected. Oh, that's right, a Coos. I imagine that bought you any post in the fleet. Word is we're heading for the Citadel, ma'am. Can you, tell me why? Sorry, das ist vertraulich. The captain's briefing was confidential. Understood, ma'am. Whatever happens, we'll be ready, Commander. Ist da wer drin? Nö, alles leer. Nur die sind ein bisschen... Jo, ich will nicht wissen, was das für weiße Flecken sind. Like, nothings. Damn! Oder ist das Staub? Ich mal hier mit dem Staubsauger hier durch. Können wir nochmal mit dem Joker's waiting for you on the bridge. Bekannt. Hier ist der Captain. Go speak to Joker when you're ready. Tell him to bring the Normandy into dock. Miasma. Oh no! Haben wir neue Codex-Einträge? No, we don't. Ich will die Konsole nicht öffnen. Lass mich. Wir können den Aufzug oder die Treppe nehmen. Gut, muss ich hier lang? Ne, hier muss ich nicht lang. Stimmt, wir müssen zu Joker. Codex. Wo kommen wir raus, wenn wir den Aufzug nehmen? Und wer bist du? Was für ein tolles Emote. Ja, das ist, ja, der Drachen sind schon immer bei mir, die Drachen.
Ich bin leider kein Affiliate. Mir fehlt es an Viewern pro Stream dafür. Deswegen gibt es bei mir leider keine Emotes. I'm sorry. I'm sorry. Tut mir leid. Hier geht's auch runter, hm? Ich will doch mal mit dir reden. Okay, Commander. Oh mein Gott. Losing Jenkins was hard enough on the road. Hier nehmen wir mal den Aufzug. Ja. Aber naja, halb so wild. Oh mein Gott, es geht nach unten. Oh ja, stimmt, es geht nach unten. Wait, es geht nach unten? Alles zu seiner... Ich werde niemals Affiliate werden. Ich habe zu viele Streams. Berüsten Sie auf der Fahrzeugdeck der Normandie den Spind eines Truppenmitglieds. Können Sie diesen Ausrüstung zuteilen? Ausrüstung können Sie Ausrüstung wie Sie kaufen. That's interesting. Hey, Commander. Looking for some extra supplies before you head out? What have you got? Whatever you want. Armor, weapons, mods. It's not standard Alliance issue, but that's not necessarily a bad thing. Well, as long as you don't mind paying for it. Oder jener nach Laune. Why should I pay you for my weapons and armor? My stuff doesn't come from the Alliance. I have to purchase it myself, and it's not cheap. Hell, the licenses alone have set me back more than I'd like. But no licenses, no goods. Without the goods, I'm out of a job. What are licenses? Why do you need them? Manufacturers sell licenses. Each license allows me to buy and sell a certain brand of products. I already have several basic ones, but you'll need to buy more if you want me to bring in different brands. Many of the best licenses are hard to get, but they're well worth the cost if you can find them. What do the different manufacturers offer? There are too many for me to keep track of, but each license will explain what it's good for. How often will you get new items? Well, that depends on how many licenses you've purchased, but I'll rotate items on a regular basis regardless. And anytime we land someplace with a big enough port, I'll buy, sell, and trade whatever I can. Check back often. I need to move items quickly, so only the most basic items will be stocked consistently. Das ist ein Drache, der eine Gans reitet? Ist ja geil. Let's see what you got. You bet, Commander. Schwer. Damn, I can't see any of it. Damn, sind die teuer! Oh mein Gott, ich kann mir davon ja gar nichts leisten, bis auf die billigsten Billo-Kram. Hört maximale Anzahl Ausrüstung, Granaten-Upgrade. Nedigel-Upgrade 1. Okay, I'll take this one. And I'll take this one. And now I'm poor. Ah! Das ist ja cool. Codex. So viel Codex. Well, that's what we signed up for. Und was haben wir hier? Ui, Waffen. Ah, ja, stimmt, da war ja was. Schwere Rüstung kann er nicht tragen. Ich glaube, ich kann auch keine... Ja, kann auch keine schwere... Ne, ein Souvenir. Ja, das machen wir einander mal. Ich muss mal nicht vor der Mission machen. Das kann man auch während der Mission machen. Glaube ich. Hoffe ich. I don't know. What I'm talking about. Dann können wir einmal gucken, was wir hier haben. Ja. Gerade mal 20 Minuten im Spiel und 2 Level aufgestiegen und er will schon alles kaufen. Oh, natürlich. Was haben wir denn hier? Hallo? Shame about Jenkins, Commander. Codex. Codex. So viel Codex.
Ja. Ich finde das cool, dass sie Planar Reflections geaddet haben. Es kommt zwar nicht ganz an Raytracing dran, aber immer noch nice. Bisschen schade, dass es nicht so viele Games benutzen. Ja, well. Jetzt erstmal auch noch. Ah, jetzt fällt mir ein. Wir haben... We forgot a mod. It's okay, though. Die Galaxie-Map? Nur ein kommandierender Offizier. Oh. Codex. Okay. We got a lot. Codex. Menschen und die Allianz. Allianz Militärjargon. An Land gehen. Wenn eine Crew ihr Schiff verlässt, nennt sie dies an Land gehen. Dies bezieht sich normalerweise auf Planeten, kann aber auch für Besucher auf Raumstationen verwendet werden. Ankerlichten. Wenn ein Raumschiff alle Haltevorrichtungen, mit denen es an eine Station oder an ein Dock festgemacht ist, löst, wird dies Ankerlichten genannt. Sure. Nennt man, wenn jemand niest. Zu Befehl. Die korrekte Weise, die Ausführung eines Befehls zu bestätigen, auf den Befehl einer Position anzugreifen, lautet die korrekte Antwort zu Befehl. Wenn ein Soldat dagegen gefragt wird, sind Sie stolz darauf, ein Marine zu sein, lautet die korrekte Antwort, jawohl. Ja, natürlich ist man immer stolz darauf, ein Marine zu sein. ASAP. Englischer Begriff, der ASAP ausgesprochen wird, steht für as soon as possible, so schnell wie möglich. Einhalten, stoppen, etwas beenden. Brücke. Das Navigations- und Kontrollzentrum eines Raumschiffs. Von hier aus wird das Schiff gelenkt. Schiffsgericht. Ein inoffizielles Disziplinarverfahren, das vor dem Schiffskommandanten geleitet wird. Von CIC. Das Combat Information Center, die Operationszentrale eines Schiffes. Das CIC ist voller Sensordisplays, mit denen Hilfe das Schlachtchaos kontrolliert werden soll. DC, Disconnect oder Discord, steht für Damage Control in dem Fall. Schadenskontrolle. Die Wartungs- und Reparaturarbeiten nach Schäden am Raumschiff. ECM steht für Electronic Countermeasures, elektronische Gegenmaßnahmen. Zu den ECM-Maßnahmen zählen das Blockieren oder das Ausweichen feindlicher Sensoren mittels passiver Strahlung bis hin zu aktiven Störmaßnahmen. EVA steht für Extravehicular Activity, Außenmissionen. Dieser Begriff bezeichnet Aufträge im Druckanzug außerhalb eines Fahrzeugs oder eines Raumschiffes oder Station. Flanke. Die Flanke bezeichnet die Seite einer Militärformation. Wenn die Blickrichtung der Soldaten in eine andere Richtung geht, kann man mit einem Flankenangriff auf diese Formation die feindlichen Reihen aufspalten. Bodenlandung. Bezieht sich auf die Oberfläche eines Planeten. Steuermann. Das Crewmitglied, das das Raumschiff navigiert. Lader. Kurzwort für... Ach ja, Lader. Stimmt. Ich würde sagen Lader? Okay, nice. Oh, wir sind 5 Leute. Sweet. Kurzwort für Laserradar. Scans. Ein aktiver Sensor, der Informationen über Position und Distanz entfernter Objekte liefert. Die so mit dem Lader empfangenen Daten können als dreidimensionales Bild zusammengesetzt werden. Landeeinheit. Crewmitglied eines Raumschiffes, die auf offizielle Mission an Land gehen. Schleichfahrt. Ein alter Begriff aus der U-Boot-Kriegsführung, der nur auf der Normandie für den Einsatz der Tarnsysteme verwendet wird.
Stimmt, weil wir erinnern uns, die Normandy ist das erste und einzige Schiff, das so eine Tarnvorrichtung hat. Bis jetzt. Und die sollten wir die testen. Naja. Wo noch? Sitrep? Abkürzung für Situationsreport. Eine prägnante Einschätzung der aktuellen militärischen Situation. Raumfahrer. Personen, die die meiste Zeit ihres Lebens im All verbracht haben. XO. Executive of... Da haben wir es schon wieder. Ich kann nicht lesen. Ist ja typisch. Ich brauche einen Schluck Wasser. Gib mir eine Sekunde. Executive Officer. Der zweite Befehlshaber an Bord eines Allianz-Kriegsschiffes. Der XO ist verantwortlich für alle administrativen und Personalangelegenheiten. Das hatten wir schon. Dann Technologie. Kommunikation. Die Kommunikation in Echtzeit wird ermöglicht durch ein Netzwerk an Massenportal-Kommunikationsbaken? Fehlt da ein R? Kommunikationsbaken. Beacon? Baken? Whatever. Die eine Übertragung per Laser durchschleifen. Okay. Wahrscheinlich soll da Beacon stehen. Whatever. Diese Diese Com-Baken werden ausgehend von jedem Masseportal in bestimmten Abständen angeordnet. Aber die Com-Baken stellen mehr als nur primitive Miniatur-Massenportale dar. Jeder dieser Baken ist mit einer Partnerkomponente einer anderen Bake im Netzwerk verbunden. Damit wird zwischen ihnen ein Korridor mit reduzierter Masse gebildet. Durch diese Leitungen senden Kommunikationslaser die Signale in Überlichtgeschwindigkeit und ermöglichen praktisch eine Echtzeitkommunikation über das gesamte Netzwerk. Die Kommunikationslaser nutzen also die Masseportale, um die verschiedenen galaktischen Gebiete miteinander zu verbinden. Die einzige Verzögerung bei dieser Kommunikation ist die Lichtverzögerung zwischen dem Aussender oder dem Ziel und der nächsten Bake. Solange alle Komponenten sich im Bereich einer halben Lichtsekunde, 150.000 Kilometer von der Bake befinden, ist eine Echtzeitkommunikation technisch möglich. Da in den besiedelten Gebieten überall Baken unterhalten werden, genießen die Bewohner Kommunikation in Echtzeit. Bei Schiffen wird die Kommunikation nur verzögert, wenn sie sich außerhalb der frequenzierten Route und besiedelten Gebiete tief im Weltraum befinden, zum Beispiel bei den unbewohnten Gasgiganten. Im Kriegsfall gelten die Com-Baken als Primärziele. Wenn das Netzwerk beschädigt ist, kann es Wochen oder sogar Jahre dauern, eine Nachricht über das überforderte System zu übermitteln. Wenn ein Bakennetzwerk vom Feind zerstört wurde oder noch gar nicht vorhanden ist, können Daten am schnellsten mit Hilfe von Express-Kurierschiffen oder unbemannten Datendrohnen übermittelt werden. Damn, that's a mouthful. Und wir sind nur noch 2 Leute. Haha, RIP. Ah, goddammit. Well, wait, wir haben noch gar nicht... Oh je. Schiffe und Fahrzeuge. The Mako infantry fighting vehicle was designed for the System Alliance's frigates. Though the interior is cramped, an M35 is small enough to be carried in the cargo bay and easily deployed on virtually any world. With its turreted 155mm mass accelerator and coaxially mounted machine gun, the Mako can provide a fire team with weapon support as well as mobility. Since Alliance Marines may be required to fight on any world, the Mako is environmentally sealed and equipped with microthrusters for use on low-gravity planetoids. The Mako is powered by a sealed hydrogen-oxygen fuel cell and includes a small Element Zero core. While not large enough to nullify the vehicle's mass, the core can reduce it enough to be safely airdropped. When used in conjunction with thrusters, it also allows the Mako to extricate itself from difficult terrain. Well, aber so ist das, Yumi. Und genau deshalb werde ich niemals Affiliate sein. Aber, es gibt Schlimmeres.
Technologie. When subjected to an electrical current, the rare material dubbed Element Zero, or EZO, emits a dark energy field that raises or lowers the mass of all objects within it. This mass effect is used in countless ways, from generating artificial gravity to manufacturing high-strength construction materials. It is most prominently used to enable faster-than-light space travel. EZO is generated when solid matter, such as a planet, is affected by the energy of a star going supernova. The material is common in the asteroid debris that orbits neutron stars and pulsars. These are dangerous places to mine, requiring extensive use of robotics, telepresence, and shielding to survive the incredible radiation from the dead star. Only a few major corporations can afford the setup costs required to work these primary sources. Humanity discovered refined Element Zero at the Prothean Research Station on Mars, allowing them to create mass effect fields and develop FTL travel. That's nice. Element Zero can increase or decrease the mass of a volume of space-time when subjected to an electrical current. With a positive current, mass is increased. With a negative current, mass is decreased. The stronger the current, the greater the magnitude of the dark energy mass effect. In space, low-mass fields allow FTL travel and inexpensive surface-to-orbit transit. High-mass fields create artificial gravity and push space debris away from vessels. In manufacturing, low-mass fields permit the creation of evenly blended alloys, while high-mass compaction creates dense, sturdy construction materials. The military makes extensive use of mobility-enhancing technologies, with Mass Effect utilizing fighting vehicles standard frontline issue in most military forces. Mass Effect fields are also essential in the creation of kinetic barriers or shields to protect against enemy fire. Omni-tools are handheld devices that combine a computer microframe, sensor analysis pack, and manufacturing fabricator. Versatile and reliable, an Omni-tool can be used to analyze and adjust the functionality of most standard equipment, including weapons and armor, from a distance. The fabrication module can rapidly assemble small three-dimensional objects from common reusable industrial plastics, ceramics, and light alloys. This allows for field repairs and modifications to most standard items, as well as the reuse of salvaged equipment. Omni-tools are standard issue for soldiers and first-in colonists. Oh, ich glaube, wir haben eine Mod sogar vergessen. No, wir haben eine Mod. Ah. Halb so wild. Halb so wild, halb so wild, halb so wild. Nein, hier können wir nicht hin. Ich glaube, die Mod, die mir gerade einfällt, die wir eventuell vergessen haben könnten, ist auch nicht so wichtig. Good timing, Commander. I was just about to bring us into the Citadel. See that taxpayer money at work. Das ist ein cooles Raumschiff, die Normandy. Look at the size of that ship. The Ascension, flagship of the Citadel fleet. Well, size isn't everything. Why so touchy, Joker? I'm just saying you need firepower, too. Look at that monster. Its main gun could rip through the barriers in any ship in the Alliance fleet. Good thing it's on our side, then. Citadel Control, this is SSV Normandy, requesting permission to land. Stand by for clearance, Normandy. Clearance granted. You may begin your approach. Transferring you to an Alliance operator. Roger, Alliance Tower. Normandy out. Normandy, this is Alliance Tower. Please proceed
proceed to dock 422. This is an outrage! The Council would step in if the Geth attacked a Turian colony? The Turians don't found colonies on the borders of the Terminus systems, Ambassador. Humanity was well aware of the risks when you went into the Traverse. What about Saren? You can't just ignore a rogue Spectre. I demand action! You don't get to make demands of the Council, Ambassador. Citadel Security is investigating your charges against Saren. We will discuss the CSEC findings at the hearing, not before. Captain Anderson, I see you brought half your crew with you. Just the ground team from Eden Prime, in case you had any questions. I have the mission reports. I assume they're accurate? They are. Sounds like you convinced the Council to give us an audience. They were not happy about it. Saren's their top agent. They don't like him being accused of treason. Das ist die Wahrheit. Sie sind blind. Er ist gefährlich. Es ist die Wahrheit. Saren's a threat to every human colony out there. If they don't stop him, I will. Settle down, Commander. You've already done more than enough to jeopardize your candidacy for the Spectres. The mission on Eden Prime was a chance to prove you could get the job done. Instead, Nihilus ended up dead and the beacon was destroyed. That's Saren's fault, not hers. Then we better hope the CSEC investigation turns up evidence to support our accusations. Otherwise, the Council might use this as an excuse to keep you out of the Spectres. Come with me, Captain. I want to go over a few things before the hearing. Shepard, you and the others can meet us at the Citadel Tower, top level. I'll make sure you have clearance to get in. And that's why I hate politicians. Ah, nice. Wollen Sie den blinkenden Pfeil auf dem Radar zum Citadel-Turm? Was für ein blinkender Pfeil? That's interesting. Big place. This place is a little too perfect. Like they're hiding something. Well, it sieht nice and interesting aus, not gonna lie. Was sagt die Map? Oh mein Gott. Help. Too many. Too much. Oh, will you look at that? Bericht der Allianzpatrouille. Captain Hendrickson hat von einigen ungewöhnlichen Ereignissen, Energiesignalen, während der Patrouille durch das Argos-Roh-Cluster berichtet. Sie äußerte insbesondere Bedenken bezüglich des Hydra-Systems, wurde aber von dort abgezogen, bevor ihr Team weitere Nachforschungen anstellen konnte. Für diesen Sektor sind keine Patrouillen geplant, ob wir ein Aufklärungssystem dahin entsenden sollten. Maybe, maybe not. Nobody knows. Und das hier ist also die Citadel. Mit einem Fake-Himmel und einer Fake-Sonne. Interesting. Good to know. Alles, das sieht, ganz ehrlich, das kommt mir vor wie Coruscant. Not gonna lie. Ah. I understand what you're saying, but these allegations are very serious. This is serious. My reputation is at stake. I spoke with the consort in confidence, and her alone, and she betrayed that confidence. All right. I will look into it for you. In the meantime, do not do anything rash. Hello there, human. Sincere apology.
but I am here on business and cannot be distracted right now. You seem distressed. Is there something I can do to help? Alarmed response. You overheard that, did you? This is all going so wrong, and it is the Asari consort's fault. She's the one who started all this. Consorted? What happened? What did this Asari do to get you so upset? I cannot speak more about this problem. It is too sensitive. Suffice it to say, she has compromised my authority as a diplomat. Where can I find this Asari consort? She is across the bridge from here. Her offices are easy enough to spot. Good day, human. Pleased greeting. Human, it is always good to see your kind. I am Ambassador Kalen. Genuine query. Is there something I can do for you this day? What do you do here? Modestly. I work to bring the problems and the requests of the L-Corps groups to the attention of the Council. Ha! They only give us these positions to keep us quiet. The Council doesn't care about our races. Chastising rebuke. Your tone is inappropriate, Din. This human is not to blame for your malcontent or your misconceived suspicions. Tell me more about your species. Genuine enthusiasm. I delight in telling the history of my people. It is agreeable to share our culture with others. I'd like to know more about the culture of the L-Corps. Frankly, we L-Corps prefer the safety and familiarity of our own colonies to the confines of space travel. Our society is built on small, tight-knit groups. Though we are always welcoming to outsiders, our government tends to be very stable. Our people are not very comfortable with sudden changes. Klingt nach chilligen Dudes, like, damn. Das ist mal entspannt, nice. Tell me about the history and origins of the L-Corps. The L-Corps were just beginning to explore Council space when the Asari first made contact with us. With their help, we discovered the relay closest to our system, and from there the Citadel. Proudly, within one lifetime we established a regular route to the Citadel, and quickly became one of the more active species living on this great station. That's interesting. Why do you explain what you're about to say? Our people communicate less through words and more through scent and slight movements. Plainly, we discovered our vocal expression was not enough to convey the feelings of our conversations to other species. Why do you bother, Kalen? These Earth Clan don't really care about our ways. Remorseful response, Din. You don't truly believe that, and if you do, I am very sorry for you. Oh, ja. Ja, ich mag die. Ja, die scheinen mir echt halt. Die scheinen mir eine Zivilisation zu sein, wo man entspannt leben kann. Keine Kriege oder so gut wie keine Kriege. Well, I have to go now. Goodbye, Ambassador. Sincere farewell. Good day to you, human. Enjoy your time on the Citadel. Mhm. Was mit dir? Wie heißt es so schön? Giftzwerg? Earth Clan, you are in the wrong place, I think. Your ambassador is next door in the large office. Chastising remark. Don't be so rude, Din. At least introduce yourself. I am Din Korlak, Volus ambassador. Is there something I can do for you, Earth Clan? Schlecht gelaunt. Oh. Wir fangen mal nicht damit an. What is this place?
You are in the embassy for the Volus and the Elcor. Your ambassador is next door, in his own office. In this shared space, I aid my fellow Volus when I'm not being interrupted. I'd like to know more about the Volus. I'm sure our history and culture would bore you, EarthClan. Actually, I would like to know more about your history. My people came to the Citadel shortly after the Asari and Solarians had discovered it. We were instrumental in establishing a standardized galactic economy. However, despite our long association with the Citadel and our many contributions to galactic society, we still do not hold a seat on the Council. Cool. Tell me about Volus culture. We are tribal by nature, but our ways are not violent. We barter and trade our lands and tribe members in order to increase status. Larger tribes often engulf smaller ones and eventually split again. Our society is very malleable, and our government is always shifting and changing. Since we're not physically adept, we trade our services for protection. That's fair. You seem to have a bit of a chip on your shoulder, Din. You humans are new to the Citadel, and yet the Council has granted you great favor. Chastising rebuke, Din. Your species has always been granted many concessions. Volus territory has expanded tenfold since coming to the Citadel. Details. We still have no real say in the decisions that affect Citadel space. Goodbye, Ambassador. Yes, yes. Good day, EarthClan. Ah, der nette Riese und der kleine Giftzwerg. Der freche Giftzwerg. It's almost comical. Was haben wir denn hier? The fuck is this? Aber da fällt mir allerdings ein. Erstens funktioniert, ich glaube, nein, böse. Beide haben gemeint, die Asari hätten sie entdeckt. It's interesting. Was sagt der Kodex? Außerirdische, nicht Ratsvölker. The Elcor are a Citadel species native to the high-gravity world Dakuna. They are massive creatures, standing on 4 muscular legs for increased stability. Elcor move slowly, an evolved response to an environment where a fall can be lethal. This has colored their psychology, making them deliberate and conservative. Elcor's speech is ponderous and monotone. Among themselves, scent, slight movements, and subvocalized infrasound convey shades of meaning that make a human smile seem as subtle as a fireworks display. Since their subtlety can lead to misunderstandings with other species, the Elcor often go out of their way to clarify when they are being sarcastic, amused, or angry. Dakuna's high gravity impedes mountain formation. Most of the world consists of flat, open plains, which prehistoric Elcor wandered across in small family bands. Modern Elcor still prefer open sky, and can become restless and uncomfortable on long starship journeys. Und die Volus? The Volus are a member species of the Citadel with their own embassy, but they are also a client race of the Turians. Centuries ago, they were voluntarily absorbed into the hierarchy, effectively trading their mercantile prowess for Turian military protection. Erun, their homeworld, lies far beyond the normal life zone of its star. However, the world has a high-pressure greenhouse atmosphere that traps enough heat to support an ammonia-based biochemistry. As a result, the Volus must wear pressure suits and breathers when dealing with other species, as conventional nitrogen-oxygen-air mixtures are poisonous to them, and in the low-pressure atmospheres tolerable to most species,
their flesh will actually split open. Volus culture is tribal, bartering lands and even people to gain status. This culture of exchange inclines them to economic pursuits. It was the Volus who authored the Unified Banking Act, and they continue to monitor and balance the Citadel economy. Und die sagen, die haben keine Vorzüge. Die sind in charge of the fucking money. Sie lenken die komplette Ökonomie, das Finanzwesen der Citadel und beschweren sich darüber, dass wir gerade in die Council kommen. Alter, ich glaub's nicht. Holy shit. Citadel und galaktische Regierung. The Citadel is an ancient deep space station, presumably constructed by the Protheans. Since the Prothean extinction, numerous species have come to call the Citadel home. It serves as the political, cultural, and financial capital of the galactic community. To represent their interests, most species maintain embassies on the Presidium, the Citadel's inner ring. The Citadel Tower in the center of the Presidium holds the Citadel Council chambers. Council affairs often have far-reaching effects on the rest of the galactic community. 5 arms, known as the wards, extend from the Presidium. Their inner surfaces have been built into cities, populated by millions of inhabitants from across the galaxy. The Citadel is virtually indestructible. If attacked, the Council is an executive committee composed of representatives from the Ahri republics, the Turian hierarchy, and the Solarian Union. Though they have no official power over the independent governments of other species, the Council's decisions carry great weight throughout the galaxy. No single Council race is strong enough to defy the other two, and all have a vested interest in compromise and cooperation. Each of the Council species has general characteristics associated with the various aspects of governing the galaxy. The Ahri are typically seen as diplomats and mediators. The Solarians gather intelligence and information. The Turians provide the bulk of the military and peacekeeping forces. Any species granted an embassy on the Citadel is considered an associate member, bound by the accords of the Citadel Conventions. Associate members may bring issues to the attention of the Council, though they have no input on the decision. The Human Systems Alliance became an associate member of the Citadel in 2165. It's all very interesting. Wo waren wir noch nicht? Geradeaus weiter. Oh, hier ist zu. Welcome to the Presidium. Allow me to be your guide. So, wir sind hier, da müssen wir hin. Ist das auch zu relativ? Good day, Commander. The human ambassador is up the stairs, first room on the right. You know who I am? Yes, I receive reports on all newly arrived dignitaries and notable people. What is this place? This is the Presidium. More specifically, you are at the Citadel embassies. If you have more questions, please access Avina. What's that? Oh, Avina is the virtual guide for the Citadel. Feel free to access the terminal yourself. What's your name? What do you do here? My name is Safiria. I'm the administrative assistant for the embassies. You seem to be distracted. The embassies are the hub of all Citadel politics. When you represent trillions of citizens, it tends to get a little busy. I should be going now. Have a pleasant day. Funktioniert die? Oh, die haben keine Augen. Welcome to the Presidium. Allow me to be your guide. Yeah, these two don't. I think I messed up. Allow me to be your guide. With the mod. No, I didn't. This one has eyebrows, but there's true. I didn't
Didn't mess up, did I? Well, machen wir mal erstmal einfach weiter. You can go here. We shouldn't. Beziehungsweise, we shouldn't. Hier müssen wir nicht lang, aber hier können wir lang. This one also has some. What are those? I can't believe I landed a job here. This place is fantastic. Nice. Codex. Immer fleißig Codex. I've got 3 days of paperwork to finish by the end of my shift today. Ouch. Human, delighted, welcome. It is good to meet you. Let's see, let's wait. Da können wir eigentlich auch jetzt schon hin. Commander Shepard, I didn't expect to see you here. Did Ambassador Udina send you? Have we met before? No, but I know you well enough. I'm Executor Palin, head of CSEC. It's my job to know when someone like you arrives on the Citadel. Was there something you needed, Commander? I get the feeling you're not too fond of humans. No, I just don't trust your kind. Not yet. You humans are eager to take all the power you can get, and you're being given a lot. If the Council wants to make humanity their new favorite pet, that's their business. But I don't have to like it. The Council treats us like second-class citizens. We have to fight for everything we get. Good. Then fight for it. But don't expect the rest of us to just sit back and let you take it. I'm a busy man, Commander. Are we done here? What do you know about the Spectres? They're the right hand of the Council, or so they like to be called. More like the underhanded side of the Council. What do you have against the Spectres? I can't abide any organization that considers itself above the law, especially when it's left up to each individual Spectre to decide when and how to bend the rules. Das ist eigentlich ziemlich reasonable. Not gonna lie. Tell me about CSEC. CSEC provides necessary police and security services throughout the Citadel. We're a civilian government agency, though many of our members have had military training. Of course, as the CSEC representative to the Council, I spend most of my time liaising between the two. Tell me about your investigation into Saren. Sorry, Commander. I don't make a habit of giving out details about ongoing investigations. I'll be going now. Goodbye, Commander. Was haben wir hier? Das ist... Diplomatische Warnung! Die folgende Nachricht wurde von einem nicht erfassten Konto an verschiedene Empfänger über das Extranet versendet. Eine weitere Überwachung der Situation ist veranlasst. Mein biotischer Gefährte, du wurdest auserwählt, diese Übertragung zu erhalten, weil wir das gleiche Schicksal teilen. Nur wenige verstehen uns und noch weniger respektieren uns. Wir müssen zusammenhalten. Wir müssen unsere neue Welt erschaffen. Komm, schließe dich uns im Hawking ETA Cluster an. Nur zusammen können wir das Unrecht an unseren Leuten wieder gut machen. Okay. That's strange. What about you? Do you have... Yes, you have eyebrows. But they're strange. Kann ich hier mit irgendwem labern? Nope. Die sind alle sehr beschäftigt. Leute, ist der da gerade gespawnt? Na, well, whatever.
Da können wir runter, sehe ich gerade. Ah, ein großer Ort, wo man mit vielen Leuten reden kann. I like this. I really, really do. We talk with you guys? No, no. No. Don't believe the rumors. The consort would never reveal her secrets. Of course she would. She'd be tossed out the nearest airlock if she did. I suppose. Besides, Nick, the consort's nothing like the girls back on the colonies. She's... You don't have to do it with her. You can just talk to her if you want. Is that all you did, Jazz? Just talk? I didn't say that. Ha! I bet you did too. Shut up, Fredericks. What do you want? Oh, Commander. Is there something I can do for you? Relax, Private. This isn't an inspection. Right, sorry. What can I do for you, Commander? Construction, huh? What can you tell me about the Asari consort? Well, she's an Asari who works here as... That is, she helps people with things. You never went to see her, did you, Fredericks? No, I never did. I couldn't afford it. It costs half a year's credits just to go in and talk to her. Can you at least tell me where I can find her? Sure. She's across the bridge from the embassies. Thanks, kid. Have fun. Try not to get into too much trouble. I will. Have fun, that is. Noob. Oh, wir sind auf der anderen Seite. Nice. I don't have time to talk now. I'm very busy. Sure. Wir müssen also auf die andere Seite der Brücke. Hello, Commander. Can I get you something? What have you got? Information, mostly. Would you like to know about some points of interest nearby? What's going on around here? Well, you found the embassies. Not much going on here. Across the bridge, you'll find the bank, the Emporium, and Shaira's. If you haven't heard of her, you soon will. If you need supplies, you can try the markets one level below. For entertainment, I'd try Flux or Cora's Den. What is Shaira's? The consort? She entertains clients who can afford her services. Most of the diplomats and ambassadors have visited her at one time or another. She's a very powerful woman, but also very respected. Tell me about Flux and Cora's Den. Well, Flux has gambling and dancing, certainly more lively than this place. Cora's Den, on the other hand, well, let's just say it's livelier and deadlier, all at the same time. Goodbye. Thank you very much. So long, Commander. Have a pleasant day. We didn't talk to you yet. This place seems strange. Wish there were more humans around. What? Can't talk to everyone, I guess. Sehr viel Information. Ich nehme mal an, Madame Consort werden wir uns nicht leisten. Like, mit unseren 900 Credits. Never, ever. Wait, where the fuck are we going? Hier müssen wir lang. But we will see. Welcome to the Presidium. Allow me to be your guide. Sure, why not? Greetings and welcome to the Presidium. My name is Avina, and I am pleased to be your virtual guide throughout this level of the Citadel space station. What does that mean? I am a fully interactive virtual intelligence.
programmed to provide spontaneous guidance at predetermined locations of interest throughout this level of the Citadel. I may also be contacted through any of the Presidium VI terminals, should you require assistance. Give me the tour. You are standing at Presidium Tourism Terminal 1. On either side of this lobby are the embassies of the various Citadel races, along with CSEC headquarters. On the far end of this level, you can see the Citadel Tower, where the Council meets regularly to discuss matters of interstellar importance. I want to know more about Citadel security. Citadel security serves as law enforcement for all regions of the Citadel, though the majority of officers serve in the wards. Executor Palin, a Turian, is the current head of CSEC, but individuals from virtually every species across Citadel space serve as officers beneath him. If you wish to learn more, Executor Palin's office is located in the CSEC headquarters just across the lobby. Ich glaube, die haben sich bei ihr so ein paar Scheiben von Cortana abgeschnitten. Tell me about the embassies. Each species in Citadel space important enough to be consulted on matters of galactic politics maintains an embassy on the Presidium. The Volus were the first non-council species to be granted an embassy, roughly 2,384 galactic standard years ago. As Citadel space has expanded, more embassies have been added. The most recently added embassy belongs to your own species, humanity. It was added 19 galactic standard years ago, despite some rather vocal opposition. Why were people trying to keep my species out? Some species felt humanity was given preferential treatment. It often takes a century or more before a new species is granted an embassy. The Council gave a great deal of thought to this matter. In the end, they decided humanity's impact on Citadel space was significant enough to warrant an embassy. Do you agree with their decision? I am not programmed to make that kind of qualified judgment. My code is limited to information and simple interaction simulations. How come the Volus were the first species given an embassy? In the early years following the formation of the Council, the Volus were, apart from the Ahri and Salarians, the most populous and widespread species in Citadel space. They established many new colonies and trading outposts, and they petitioned the Council for a greater role in determining interstellar policy. In recognition of their work to expand interstellar trade and establish a standardized galactic economy, the Volus were granted an embassy here on the Citadel. Why weren't they made a council race? The council races have extensive responsibilities. They must provide personnel and ships for the Citadel fleets. They often provide economic aid in times of disaster. It would be unfair to demand such an enormous burden of a species unable to meet these obligations. The embassies allow lesser species to have a voice on the Citadel. Minderbefähigte Spezies? Was? That's pretty damn arrogant. I apologize if my personality has offended you. Please submit all formal complaints in writing to the Citadel Tourist and Visitor Board. Do you know anything about specters? The term Spectre is derived from the branch of Special Tactics and Reconnaissance. Each Spectre agent is hand-picked by the Council. Their primary role is preserving galactic stability and resolving volatile situations that cannot be handled through normal political channels. In this role, they are granted extraterritorial rights and jurisdictions. Spectres answer to no law or authority except the Council itself. What can you tell me about the Citadel Council? Originally, the Council consisted of representatives from the Ahri and Salarians, the two dominant species in Citadel space. Roughly 1,304 galactic standard years ago, Turians were invited to join the Council in recognition of the role they played during the Krogan Rebellion. Since then, the three Council races have worked together to ensure the peaceful coexistence of the galactic community, while preserving individual autonomy for each species. It can't be as simple as that. There must be problems somewhere in the system. I am not programmed to make that kind of qualified judgment.
My code is Natürlich limited to nicht. information and simple interaction simulations. Natürlich. Goodbye. Goodbye, and thank you for using Avina. Please enjoy your visit to the Citadel. So. Da müssen wir hin. Wir können auch noch auf die Lower Level. Wir können über die Brücke. Lass mal hier lang gehen. Bis da. Dann Lower Level. Dann umdrehen. Dann. Ah, interesting. Oh, hier ist ein Fahrzeug. Alter. Ja klar, brenn mir das Trommelfell weg. Autsch. Holy shit. Ja, gleich über die Brücke. Zum Citadel-Turm. Der Citadel-Turm ist das große weiße Gebäude auf der anderen Seite der Plaza links. Er ist der Tagungsort für den Rat und damit das Herzstück der Citadel-Politik. Zur Sea-Sicherheitsakademie. Den Fahrstuhl zur Sea-Sicherheitsakademie finden Sie die Rampe hinunter, gleich hinter den Botschaften auf der rechten Seite. Zudem finden Sie dort auch die Andockbucht der Allianz. Das ist wahrscheinlich der... Ne, der Turm ist da hinten. Eventuell. Zu den Botschaften. Zum Citadel-Turm und den Bezirken. This is quite nice. Die Sicherheitsakademie. Okay, das ist definitiv eine Cube Map. But it's okay. Okay, allzu viel scheint es hier nicht zu geben. Sie müssen mit dem Rat reden, um Zugang zum Bezirk zu bekommen. Aha. Ist also noch einiges abgesperrt, könnte man sagen. But I like it. It looks nice, rather. Und das ist ja oh. Wait. Das hier ist nur der Ring, ne? Holy shit. Sieht ein bisschen wie der Halo-Ring aus, not gonna lie. Apropos, Dominik und ich müssen auch Halo Infinite spielen. Oh mein Gott. So, da können wir noch hin. And here's some more stuff. Dass in die nicht nass wird. Welcome to Presidium Tourism Terminal 3. Here in the financial district, a number of businesses offer various goods and services to their exclusive clientele. The statue you see before you,
was commissioned to honor the Krogan soldiers who gave their lives to protect Citadel space during the Rachni Wars. In the aftermath of the Krogan rebellions, several embassies petitioned to have the statue removed. However, this motion was eventually quashed by the Council. Ja, die Tourismus-Terminals sind echt gut für neue Spiele. Ja, sind sie definitiv. Man kann sie ignorieren, wenn man keinen Bock hat auf Lore. Und man kann mit denen interagieren, wenn man Bock hat auf Lore. You know? Das ist nice. Richtig gut gemacht. Tell me more about the Krogan rebellions. In recognition of their efforts during the Rachni Wars, the Krogan were granted several new colony worlds by the Council. Over the next 400 years, the Krogan species began to expand. Blessed with an extremely high birth rate, their numbers began to swell. Faced with a critical overpopulation crisis, the Krogan started a violent colonization of nearby worlds inhabited by other Council species. The Krogan rebellions had begun. For a full century, the Council and its member species fought to bring the Krogan under control. With the aid of the newly discovered Turian Empire, they were ultimately successful. You needed the Krogan to stop the Rachni, then you needed the Turians to stop the Krogan. So who's gonna stop the Turians? I am sorry, but that question is beyond my programming parameters. The Turians are members of the Citadel Council. They are not a threat to galactic peace. Ja, natürlich. Why did the Council fight so hard to keep the statue? The Krogan were instrumental in saving the galaxy from the Rachni threat. The Council believed this historical fact should not be forgotten. The Council also hoped that preserving the memorial would improve diplomatic relations with the Krogan and bring about a peaceful resolution to the rebellions. Unfortunately, the Krogan refused to negotiate and only surrendered after their population and homeworlds had been ravaged by the Turians. What? Sounds like they got what they deserved. I am sorry, but a value judgment of that nature goes beyond my programming. What were the Rachni Wars? Nearly 2,200 years ago, explorers seeking to expand Citadel space opened up mass relays leading to systems controlled by the Rachni. A highly intelligent and aggressive insect race, the Rachni unleashed a war of conquest against the rest of the galaxy that lasted for nearly 3 centuries. The emergence of the Krogan finally turned the tide in favor of the Citadel species. Krogan forces provided the numbers necessary to halt the Rachni advance and drive them back. The Krogan then pursued their retreating fleets. Able to survive the harsh environments of the Rachni homeworlds, the Krogan hunted their enemy to extinction. Was it really necessary to wipe them out? I am sorry, but a value judgment of that nature goes beyond my programming. That's all for now. Thank you for using Avina. Have a pleasant day. Ja, ein paar Sachen sind aber auch, sagen wir mal, fragwürdig. That's nothing. I've had my office rearranged 5 times now. 5 times? Why? What do they want? How should I know? It's not like Keepers offer an explanation for what they're doing. And yet, everyone just lets them go on doing whatever it is they do. What choice do we have? If you try to stop them, they just shut down and another one replaces it. Just strange that we know so little about them. Not to mention frustrating. Präsidium. What is this? Oh, Gemächer der Konsorten. Ja, das machen wir beim nächsten Mal. Erstmal will ich mal kurz wissen, was passiert, wenn ich ins Schaften? Oh.
Okay, man wird geportet. Nein, weg. Böse. Ah! Okay, wir benutzen die Dinger nicht mehr. Das eine war zwar leise, aber das andere hat das Trommelfell zerstört. Ja, was wir jetzt noch kurz machen könnten, ist einmal in den Kodex schauen. Außerirdische, ausgelöschte Völker. 50,000 years ago, the Protheans were the only spacefaring species in the galaxy. Though now extinct, the Rachni once threatened every species in Citadel space. Over 2,000 years ago, explorers foolishly opened a mass relay to a previously unknown system and encountered something never seen before or since, a species of spacefaring insects guided by a hive mind intelligence. Unfortunately, the Rachni were not peaceful, and the galaxy was plunged into a series of conflicts known as the Rachni Wars. Attempts to negotiate were futile, as it was impossible to make contact with the hive queens that guided the race from beneath the surface of their toxic home world. The emergence of the Krogan ended the Rachni Wars. Bred to survive the harshest environments, the Krogan were able to strike at the queens in their lairs and reclaim conquered council worlds. But when Krogan fleets pressed them back to their homeworld, the Rachni refused to surrender, and the Krogan eradicated them from the galaxy. Technologie. A virtual intelligence is an advanced form of user interface software. VIs use a variety of methods to simulate natural conversation, including an audio interface and an avatar personality to interact with. Although a VI can provide a convincing emulation of sentience, they are not self-aware, nor can they learn or take independent action. VIs are used as operating systems on commercial and home computers. Minimal VI agents are also available. Agents are compact and specialized. Some serve as personal secretaries, filtering calls and scheduling meetings based on user-defined priorities. Others are advanced search engines, propagating themselves across the extranet to collate user-requested data. Commercial VIs in a variety of stock personalities are available at any software retailer. Boutique firms and hobbyists also build unique VIs to personal specification. Although software emulation of living personalities is illegal, reconstructions of famous historical figures are common. Yeah. I get it. I get why. Außerirdische Nicht-Ratsvölker. Kroganische Rebellion. Unmittelbar nach den Rachni-Kriegen expandierte die rapide anwachsende Bevölkerung der Kroganer zu Lasten ihrer Nachbarn. Die Warlords forderten die Kriegsveteranen auf, neue Landsräume zu erschließen, solange die anderen Ratsvölker ihnen wohlgesonnen waren. In den folgenden Jahrhunderten eroberten die Kroganer eine Welt nach der anderen. Der Hunger der Kroganer nach neuen Welten schien unstillbar zu sein. Als der Rat die Kroganer aufforderte, sich von der asarischen Kolonie Lucia zurückzuziehen, reagierte der kroganische Overlord Kredak darauf wenig diplomatisch, indem er dem Rat drohte und wutentbrannt die Citadel verließ. Aber der Rat hatte Vorsichtsmaßnahmen ergriffen, denn bereits vor diesem Vorfall waren die besten STG-Agenten und Asari-Jägerinnen in einer geheimen Beobachtungseinheit zusammengefasst worden. Der Abteilung Special Tactics and Reconnaissance, die Spectres, eröffneten der Krieg der Abteilung Die Spectres öffneten den Krieg gegen die Kroganer mit gezielten Schlägen auf strategische Ziele des Gegners. Ganze kroganische Planeten versanken aufgrund eines in den Extranet eingespeisten Computervirus in Dunkelheit. Sabotierte Antimaterie-Raffinerien wurden
in blau-weißen Explosionen pulverisiert. Hauptquartiere wurden durch Selbstmordanschläge mit Raumfrachtern in Schutt und Asche gelegt. Aber dennoch wurde dadurch das Unvermeidliche nur aufgeschoben. Als der Krieg gegen die Kroganer schon verloren schien, trat der Rat erstmalig in Kontakt mit den Taurianern, die auf die Bedrohung durch die Kroganer mit einer Kriegserklärung reagierten. Selbst aus der vom Rat und den Kroganern abgewandten Galaxieseite heraus waren die Taurianer in der Lage, blitzschnelle Angriffe in die schwach gesicherten Gebiete der Kroganer auszuführen. Die Kroganer antworteten darauf, indem sie Raumstationen und Asteroiden auf taurianische Kolonien stürzen ließen. 3 Welten wurden so stark beschädigt, dass sie als unbewohnbar abgeschrieben werden mussten. Aber gegen die Taurianer erwies sich diese Kriegsführung als kontraproduktiv. Jeder Taurianer sieht sich an erster Stelle als Diener seines Volkes und ist jederzeit bereit, sein Leben zum Schutz der anderen zu opfern. Die Strategie der Kroganer führte nicht zu Kriegsmüdigkeit bei den Taurianern, sondern stärkte nur ihren Widerstandswillen. Durch das Eingreifen der Taurianer wurden viele Welten davon bewahrt, der Brutalität der marodierenden Flotte der Warlords zum Opfer zu fallen. Aber erst die Entwicklung der Genophage-Biowaffe vermochte diesen Krieg zu beenden. Die Jahrzehnte danach waren von Aufständen geprägt. Aufständische Warlords und Gruppen weigerten sich zu kapitulieren oder verbargen sich in den galaktischen Grenzbereichen, um Piraterie zu betreiben. Citadel und galaktische Regierung. Abkommen von Pharixen. Aufgrund des furchterregenden Zerstörungspotenzials der Raumschiffe der Schlachtschiffklasse haben sich die Ratsvölker im Zuge des Pharixen-Abkommens auf eine bestimmte Herstellungsquote geeinigt. Am oberen Ende dieser Quotenpyramide stehen die Schutzstreitmächte der Taurianer. Unterhalb der Taurianer stehen die anderen Ratsvölker, zur Zeit die Ahri und die Salarianer. Assoziierte Völker stehen am unteren Ende dieser Pyramide. Zu dieser letzten Gruppe zählen auch die Allianz der Menschen. Die Quote von Taurianern zu Ratsvölkern und assoziierten Völkern beträgt 5:3:1. Wenn die Menschen ein Schlachtschiff bauen dürfen, ist es den Ahri freigestellt, 3 zu bauen und den Taurianern 5. Da müssen die Menschen halt ein Schlachtschiff bauen, das stärker ist als 5 Taurianer-Schlachtschiffe. Citadel, Sicherheit, C-Sicherheit. Die Citadel-Sicherheit ist eine der Zivilisierungen des Citadel-Rats unterstellten Institutionen, in der freiwillige Polizeikräfte arbeiten. Die 200.000 Polizisten der C-Sicherheit sind verantwortlich für die Wahrung der Ruhe und Ordnung auf der dicht bevölkerten Citadel. Sie kümmern sich aber auch um Gesetzesübertretungen im Zusammenhang mit Pirateriedelikten oder Zollvergehen und führen zudem Fahndungs- und Hilfsaktionen durch. Die C-Sicherheit ist in 6 verschiedene Einheiten aufgeteilt. Die Einheit der uniformierten Officers für Straßenpatrouillen und Notfallhilfe nennt sich Präsenzeinheit. In der Untersuchungseinheit arbeiten die Detectives der C-Sicherheit. Sie untersuchen die Hintergründe und Motive von Taten und bringen die Kriminellen vor Gericht. Die Zolleinheit ist verantwortlich für die Kontrolle der vielen tausenden Passagiere und Container, die jeden Tag im Citadel-Hafen eintreffen. Die Netzwerkeinheit kümmert sich um Cyberverbrechen. Dazu zählen Verletzungen von Urheberrechten for real? Oh mein Gott. Damn.
Angriffe durch Hacker und Virenangriffe sowie alle Formen illegaler künstlicher Intelligenzen. Für Notfälle wie Geiselnahmen, Bombenanschläge und schwere Brandwaffentäter wurde die Spezialeingreifeinheit gegründet. Bei einem allerdings sehr unwahrscheinlichen Angriff auf die Citadel bilden sie zudem die erste Verteidigungslinie. Aus diesem Grund steht ihnen Militärausrüstung zur Verfügung. Die Patrouilleneinheit ist die im Citadel-Cluster stationierte Raummarine der Citadel-Sicherheit. Diese Einheit zeigt selten Präsenz auf der Citadel und befindet sich auf ständiger Patrouille. Der Dienst in der Sea-Sicherheit gilt als besondere Ehre. Um sich für diesen Dienst wählen zu können, müssen die Bewerber einen Citadel-Botschafter oder einen Botschafter eines assoziierten Volkes als Fürsprecher angeben können. Die Bewerber können zumindest mehrere Jahre Erfahrung im Militär- oder Polizeidienst nachweisen. Zumeist. Aber auch besonders talentierte Nachwuchskräfte erhalten eine faire Chance. Die Beziehungen zwischen der Sea-Sicherheit und den Spectres sind nicht immer reibungsfrei. Viele Sea-Sicherheitsmitglieder, insbesondere Executor Venari Palin, sind der Meinung, dass es gefährlich sei, die Spectres außerhalb der Grenze arbeiten zu lassen. Die Aktionen von Serene Arterios scheinen seinen Einschätzungen bestätigt zu haben. Und die Spectres wiederum können nicht akzeptieren, dass die korrekte bis penible Arbeitsweise der Sea-Sicherheit zum Teil ihre eigenen Untersuchungen behindert. Ah, damn. Citadel Präsidiumsring. Der Ring ist ein abgeschlossener parkähnlicher Bereich, in dem das Verbindungspaket mit den einzelnen Bezirken im Innenbereich ich kann nicht lesen. In denen das Verbindungspaket mit den einzelnen Bezirken. Nein. Der Ring ist ein abgeschlossener parkähnlicher Bereich und dient als Verbindungspunkt mit den einzelnen Bezirken. Im Innenbereich befinden sich die Botschaften der einflussreichen Völker und die Privatresidenzen der galaktischen Elite. Im Präsidium befinden sich unzählige Open-Air-Restaurants und Bars und aufwendig gestaltete Freizeitbereiche. Die Schwerkraft beträgt circa 1/3 des Erdenniveaus. Auf die Innendecke des Rings wird ein künstlicher Himmel projiziert und im Gegensatz zu den Bezirken, wo es keinen Unterschied zwischen Tag und Nacht gibt, existiert im Präsidium ein Tag-Nacht-Schema mit einem 20-Stunden-Tag, von dem 6 Stunden als Nacht gelten. In dieser Zeit wird das Licht gedimmt und am Himmel des Präsidiums wird ein Tag- und Nachtzyklus aufgespielt. Die Büros und Residenzen sind oftmals frei zugänglich. Einige Botschaften haben sogar gar keine regulären Außenwände. Aufgrund der beachtlichen Präsenz der Citadel-Sicherheit und den effektiven Überwachungssystemen des Präsidiums gibt es dennoch keine Probleme mit Kriminalität. Jeder potenzielle Dieb wird blitzschnell identifiziert und gestellt. Im Ring befinden sich auch die Raumhäfen der Citadel. Da sich die Häfen nahe des Citadel-Zentrums befinden, ist die Rotationswirkung hier am geringsten. Und die reduzierte Schwerkraft erleichtert das Handling von Frachten in den Docks der Citadel. Werden täglich Hunderte von Raumschiffen abgefertigt.
Jedes Volk, das mit einer eigenen Botschaft auf der Citadel vertreten ist, hat Anrecht auf ein eigenes Dock. Der Turm in der Mitte des Rings beherbergt die Administration des Citadel-Rats. Der Turm ragt etwa 1 Kilometer aus dem Ring heraus und scheint parallel zu den Armen des Bezirks auf der Station. Ich kann nicht. Und mein Wasser ist leer. Come on, you gotta be fucking kidding me. Und es ist spät. Okay, wir quälen uns da doch durch und dann ist finit für heute. Der Turm ragt etwa 1 Kilometer aus dem Ring heraus und scheint parallel zu den Armen der Bezirke aus der Station herauszuschießen. Da sich der Turm direkt auf der Rotationsachse der Station befindet, ist hier die Zentrifugalkraft am geringsten. Die Schwerkraft wird mittels Masseneffektfeldern in einem 90-Grad-Winkel zum Präsidiumsring und den Bezirken erzeugt. An der Basis des Turms befindet sich das sogenannte Konsulatsdock. Die kleinen Shuttle, die hier anlegen, werden für diplomatische Kuriertransporte oder Spectre-Aufträge eingesetzt, können aber auch die Ratsregierung im Notfall evakuieren. So, dann. Gut, Leute, dann würde ich sagen, das war's für diese Episode. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Mir hat der Anfang Spaß gemacht. Ich bin gespannt, wie es weitergeht. Wir sehen uns auf jeden Fall beim nächsten Mal wieder. Bis dann, Leute, haut rein. Ihr seid die Besten und nicht vergessen. Ja. Mir wird schon irgendwas im Laufe des Projekts einfallen. Irgendwas. Wir werden schon noch was finden. By the way, stimmt, eine Frage habe ich noch. Bezüglich Mods. Bleiben wir bei einem romantischen Partner? Oder wollen wir es mit allen versuchen? Weil ich glaube, ich erinnere mich, eine Polygamie-Mod im Nexus gefunden zu haben. Die ist allerdings gerade nicht installiert. Die müsste ich nachträglich installieren. 1. Okay. Yumi sagt 1. Alles klar, wir müssen also wählen. Gott, das wird so schwierig. Well. Aber gut. Dann sag ich dann gute Nacht. Schlaf gut. Bye.